Go. Dear, subuta. Happy birthday, Ate Yang. Dear Ate Yang, happy 24 years old, Ate Yang, and I'm happy na good mom ka, Ate Yang. Tapos, not expect na 24 years old na ka, Dili sa sudyon. I did not expect na 24 years old na ka, Grabe, waya ako kahibayo na sa sunod panahon, mag 25 years old na sab Ate Yang. Salang supportive ka kamutanan sa ako. I very love you all my family. Tapos sige ako magpasagda pero love pagyap nizo ako. Mapati ya tas love man sab na ako kamo. Ate okay ra sa ako na latoso nizo sakto ra sa para dili ako magpagsagda. I love you T and happy birthday T from John Jai. Happy birthday Ate Jamaica. Oh my sa tanan na liter.